Lukas bab 15. Pada suatu hari, semua pemungut cukai dan orang yang berdosa datang mendengar Yesus. Orang Farisi dan ahli-ahli Taurat bersungut-sungut. Orang ini menyambut orang berdosa dan makan bersama mereka. Yesus pun mengatakan ibarat ini kepada mereka. Jika seorang antara kamu mempunyai 100 ekor domba lalu kehilangan seekor, apakah yang akan dilakukannya? Dia akan meninggalkan 99 ekor domba di padang, lalu pergi mencari domba yang hilang itu sehingga ditemukannya. Setelah dia menemukannya, dia memikul domba itu di atas bahunya. Setibanya di rumah, dia memanggil sahabat-sahabat dan jiran tetangganya lalu berkata, "Bergembiralah dengan aku karena aku telah menemukan domba aku yang hilang itu. Aku berkata kepadamu bahwa begitu jugalah kegembiraan di surga, karena seorang yang berdosa bertaubat lebih daripada kegembiraan ke atas 99 orang yang benar yang tidak perlu bertaubat. Atau seandainya seorang perempuan yang mempunyai 10 keping uang perak kehilangan sekeping, apakah yang akan dilakukannya? Dia akan memasang pelita lalu menyapu rumah dan mencari dengan cermat sehingga dia menemukannya kembali. Setelah itu, dia memanggil sahabat-sahabat dan jiran tetangganya dan berkata, "Bergembiralah dengan aku karena aku telah menemukan sekeping uang yang hilang itu. Aku berkata kepadamu bahwa malaikat-malaikat Allah bergembira karena seorang yang berdosa bertaubat." Yesus berkata seterusnya, Ada seorang yang mempunyai 2 orang anak lelaki. Anak bongsu berkata kepada bapaknya, "Ayah, berilah aku sekarang bahagian harta yang akan menjadi pusakaku." Lalu bapak itu membahagikan hartanya kepada kedua-dua anaknya itu. Tidak lama kemudian, yang bongsu itu menjual hartanya dan merantau ke negeri yang jauh. Di situ dia memboroskan uangnya dengan hidup berfoya-foya. Setelah dia menghabiskan kesemua uangnya, suatu kebuluran yang teruk berlaku di negeri itu, dan dia dalam keadaan serba kekurangan. Dia pergi bekerja dengan seorang penduduk negeri itu dan disuruh menjaga babi di ladangnya. Dia ingin mengisi perutnya dengan sekam kacang yang dimakan oleh babi, tetapi tiada seorang pun yang memberikan apa-apa kepadanya. Akhirnya dia sadar dan berkata, "Semua orang gaji bapakku dapat makan sehingga kenyang, tetapi aku ini hampir mati kelaparan. Aku hendak kembali kepada bapakku, dan aku akan berkata kepadanya, 'Ayah, aku telah berbuat dosa kepada surga dan kepada ayah. Aku tidak layak disebut sebagai anak ayah. Jadikanlah aku ini sebagai salah seorang gaji ayah.' Dia pun kembali kepada bapaknya. Semasa dia masih jauh lagi, bapaknya nampak dia. Hatinya penuh dengan belas kasihan dan dia berlari menemuinya. Bapaknya memeluk dan menciumnya. Anak itu berkata kepada bapaknya, "Ayah, aku telah berbuat dosa kepada surga dan kepada ayah. Aku tidak layak disebut anak ayah." Bapak itu menyuruh hamba-hambanya, "Segeralah ambil pakaian yang terbaik dan pakaikanlah kepada anakku. Sarungkan sebentuk cincin pada jarinya dan pakaikan kasut pada kakinya. Pilihlah dan sembelilah anak lembu yang tambun dan marilah kita mengadakan jamuan dan bersukaria. Karena anakku ini telah mati dan hidup kembali. Dia telah hilang dan ditemukan kembali." Lalu mereka mula bersukaria. Pada masa itu anak sulung bekerja di ladang. Apabila dia pulang ke rumah, dia terdengar bunyi musik dan orang menari-nari. Dia memanggil seorang hamba lalu bertanya, "Apakah yang sedang berlaku ini?" Hamba itu menjawab, "Adik tuan telah pulang dan bapak tuan telah menyembeli anak lembu yang tambun karena adik tuan pulang dengan selamatnya." Anak sulung itu sangat marah sehingga dia tidak mahu masuk ke dalam rumah. Ayahnya keluar lalu memujuk dia. Anak sulung itu berkata, "Tengoklah, bertahun-tahun aku bekerja untuk ayah. Aku tidak pernah melanggar perintah ayah. Tetapi ayah tidak pernah memberikan seekor anak kambing pun kepada aku, supaya aku dapat bersukaria dengan sahabat-sahabatku. Namun sepulangnya anak ayah ini yang telah memboroskan harta ayah dengan perempuan-perempuan sundal, ayah menyembeli anak lembu yang tambun untuknya." Bapak itu berkata kepadanya, "Anakku, engkau ini sentiasa bersama ayah, dan segala milik ayah ialah milikmu. Kita patut bersukaria karena adikmu ini telah mati dan hidup kembali. Dia telah sesat dan ditemukan kembali." Lukas bab 16.
Yesus berkata kepada murid-muridnya, Seorang kaya mempunyai seorang pengurus untuk harta bendanya. Dia diberitahu bahwa pengurus itu memboroskan uang tuannya. Tuan itu memanggil pengurus itu lalu berkata, Apakah yang telah kudengar tentangmu? Serahkanlah kira-kira yang lengkap bagi semua hartaku, karena kamu tidak boleh menjadi pengurus lagi. Pengurus itu berkata kepada dirinya, Apakah yang harus aku buat? Tuan aku hendak memecatku. Aku tidak kuat untuk mencangkul dan aku malu meminta sedekah. Aku tahu apa yang harus aku buat, supaya apabila aku dipecat nanti daripada jawatan pengurus itu, aku ada ramai sahabat yang akan menerimaku ke rumah mereka. Dia pun memanggil semua orang yang berhutang kepada tuannya. Dia berkata kepada orang yang pertama, Berapakah hutangmu kepada tuan aku? Orang itu menjawab, 100 tong minyak zaitun. Pengurus itu berkata, Inilah kira-kiramu. Duduk dan tulislah 50. Dia berkata kepada seorang yang lain, Berapakah hutangmu pula? Orang itu menjawab, 100 pikul gandum. Pengurus itu berkata, Inilah kira-kiramu. Tulislah 80. Tuan itu memuji pengurus yang tidak jujur itu karena perbuatannya yang cerdik. Orang di dunia ini lebih cerdik menguruskan pekerjaan mereka daripada orang yang hidup dalam cahaya. Aku berkata kepadamu supaya menggunakan kekayaan dunia untuk mendapat sahabat bagi dirimu. Apabila kekayaanmu lenyap, kamu akan disambut ke tempat kediaman yang kekal. Orang yang setia dalam perkara yang kecil akan setia juga dalam perkara yang besar. Dan orang yang tidak setia dalam perkara yang kecil tidak akan setia dalam perkara yang besar. Oleh itu, jika kamu tidak setia dalam kekayaan dunia ini, siapakah yang akan mengamanahkan kekayaan yang sejati kepadamu? Dan jika kamu tidak setia dengan milik orang lain, siapakah pula yang akan memberimu apa yang menjadi milik kamu sendiri? Seorang hamba tidak mungkin mengabdi diri kepada dua orang tuan. Dia akan membenci yang seorang dan mengasihi yang lain. Atau akan setia kepada yang seorang dan mencela yang lain. Demikianlah, kamu tidak dapat menjadi hamba Allah dan juga hamba kekayaan. Orang Farisi yang mendengar kata-kata Yesus mengejeknya karena mereka loba akan uang. Yesus berkata kepada mereka, Kamulah orang yang membela diri di hadapan khalayak ramai, tetapi Allah mengetahui isi hatimu. Apa yang dianggap berharga oleh manusia tidak ada nilainya di mata Allah. Sebenarnya, hukum Taurat dan kitab segala nabi berkuat kuasa sehingga zaman Yohanes. Semenjak itu, perkabaran baik tentang kerajaan Allah diberitakan dan orang berasak-asak hendak memasukinya. Tetapi lebih mudah lenyapnya langit dan bumi daripada hilangnya sepatah kata pun hukum Taurat. Sesiapa menceraikan istrinya dan berkawin dengan perempuan lain, dia berzina. Dan sesiapa berkawin dengan seorang perempuan yang telah diceraikan oleh suaminya, dia berzina. Ada seorang kaya yang berpakaian linen ungu yang mahal dan hidup mewah setiap hari. Ada pula seorang peminta sedekah bernama Lazarus yang penuh dengan pekung. Dia selalu dibawa ke muka pintu rumah orang kaya itu. Dia ingin mendapat sisa-sisa makanan yang dibuang dari meja orang kaya itu. Anjing pula datang menjilat pekung-pekungnya. Peminta sedekah itu mati dan malaikat-malaikat membawanya ke sisi Abraham di surga. Orang kaya itu pun mati lalu dikebumikan. Dia menderita di alam maut. Apabila dia memandang ke atas, dia nampak Abraham jauh di sana dan Lazarus di sisinya. Dia berseru, Bapa Abraham, kasihanilah aku dan suruh Lazarus datang mencelupkan jarinya di dalam air untuk menyejukkan lidahku karena aku sengsara di dalam nyala api ini. Tetapi Abraham berkata, Anakku, ingatlah bahwa engkau telah menikmati yang baik dalam hidupmu, tetapi Lazarus mengalami kesengsaraan. Sekarang Lazarus senang di sini tetapi engkau menderita. Selain itu, terdapat satu jurang yang dalam antara kami dengan kamu, supaya orang yang hendak menyeberang dari sini kepada kamu tidak dapat berbuat demikian, dan orang dari sana tidak dapat menyeberang kepada kami. Orang kaya itu berkata, Jika begitu, aku memohon, ya Bapa, suruh Lazarus ke rumah ayahku. Kerana aku mempunyai 5 adik-beradik lelaki. Biarlah Lazarus pergi memberikan amaran kepada mereka, supaya mereka tidak datang ke tempat sengsara ini. Abraham berkata, Mereka ada kitab Musa dan nabi-nabi.
biarlah mereka mendengar pengajaran itu." Orang kaya itu berkata, "Itu tidak cukup, Bapak Abraham. Jika seorang antara orang mati pergi kepada mereka, tentu mereka akan bertaubat daripada dosa-dosa mereka." Tetapi Abraham berkata, "Jika mereka tidak mahu mendengar pengajaran kitab Musa dan nabi-nabi, mereka tidak akan percaya sekalipun seorang bangkit daripada kematian."